Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Dolok Oan hodi update ba ita-boot sira kona-ba progresu reabilitasaun estrada husi área Cristo Rei to'o iha Dolok Oan ho kilómetru 5. Hanesan ita hotu akompaña husi pakote 1, husi kilómetru 1 to'o pakote 3 nian, implementa husi kompañia Bakti Karya Timor Leste. No daudaun ne'e iha pakote ida ikus nian, pakote haat, ne'ebé sei konklui projetu estrada reabilitasaun estrada Cristo Rei to'o Dolok Oan, ne'ebé implementa husi kompañia Arkiris Timor Leste. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho enjeñeiru kompañia Arkiris Timor Leste relasiona ho progresu reabilitasaun estrada pakote 4 ne'ebé daudaun ne'e sei konklui iha tempu badak. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Señór enjeñeiru, bele esplika uitoan kona-ba progresu reabilitasaun estrada pakote 4 nian ne'ebé implementa husi kompañia Arkiris Unipessoal LDA? Di'ak, konstrusaun ne'e rasik agora tama iha etapa dahaat nian. Agora daudaun ami halo hela moru protesaun. Agora daudaun tama ona 55 persen. 55 persen ne'e, além de estrada, karik iha mós penahan, iha mós valeta, no karik depois de 50% ne'e remata, por ezemplu, penahan sira remata, sei kontinua ho faze ida ne'ebé? Di'ak, 55 persen ne'e tama hotu ona ba iha etapa 4 nian, hanesan penahan ho saluran. Agora daudaun ami hadi'a hela, aterru hela rai ida ne'ebé mak hamenus iha penahan nian ne'e. Mais ou menus husi penahan ne'e, nia konsege konstrui metru hira husi pakote haat nian ne'e? Ne'e iha kilómetru 5. Husi etapa dahuluk nian, etapa terseiru nian, lanjut tama iha etapa dahaat ne'e, ba to'o finaliza ne'e kilómetru 5. Sin. Ba ida daudaun ne'e, mais ou menus, ida penahan tasi ne'e, penahan tasi ne'e ho nia aas ne'e mais ou menus metru hira? Oke, di'ak. Penahan ida agora seidauk halo ne'e, nia aas ne'e 450 metru. Sin. Ba valeta? Ba valeta, nia aas ne'e 70 senti. Sin. Projetu ne'e hahú, ida pakote haat ne'e hahú implementa horibainhira? No dezeñu rasik ne'e aprova husi Ministériu Obra Públika ka oinsá? No projetu ho nia orsamentu mais ou menus hira? Oke, di'ak. Projetu ne'e rasik ami hahú iha fulan Janeiru tinan ida-ne'e. Nia orsamentu totál ne'e iha 3,9 milhões. Ba pakote haat nian? Sin, ba pakote haat nian. Ba pakote haat nian ne'e, tuir kontratu, karik bainhira mak sei termina? Sin. Ami tarjetu ne'e tinan ida-ne'e tanba be Jullu nia naran ami sei nahe alkatraun ba faze primeiru nian. Sin. Ne'e faze primeiru nian. Karik alkatraun sei nahe faze dala, to'o dala hira, mais ou menus? Alkatraun nahe dala rua. Sin. Primeiru uluk, depois tuir tama segundu nian. Sin. Husi alkatraun ne'e, por ezemplu, husi ne'e karik sei kompleta mós ho instalasaun lampu ruma, lampu iha dalan, no mós trotoar atu ema bele, fasilita ema bele la'o. Sin, sin, sei. Ne'e iha hotu, iha lampu, iha trotoar, ne'e. Fatin kadeira tuur ruma, iha. Sin. Hariis fatin ruma. Sin. Hariis fatin iha, iha kadeira tuur hanesan be etapa primeiru nian ne'e, ne'e mós sei iha. Nanti sei tau iha parte tasi nian. Sin. Kadeira mais ou menus fatin hira mak sei monta kadeira no hariis fatin sei monta hariis fatin hira iha parte pakote haat nian? Iha pakote haat nian hariis fatin rua. sin. Ida sei hela rohan ne'ebá, ida sei iha sorin ne'ebá. Sin. Ohin tuir observasaun balun ne'ebé ami nota katak iha bee-dalan, iha bee-dalan balun ne'ebé kompañia rai iha sorin ne'ebá balu nakfera. Karik sira nakfera ne'e kompañia sei uza kontinua halo atu halo be harii ka, ou sira ne'ebé nakfera ne'e karik orsida sei soe ka oinsá? Sin, saluran ne'ebé mak agora nakfera ami sei la uza, sei soe. Sei troka fali ida ne'ebé mak foun, ida ne'ebé mak di'ak. Sin. Dalan ne'e luan ho nia metru hira dalan? Ho nia luan 8 meter. Sin. Totál ho penahan ho mós iha valeta ne'e? Husi penahan ba to'o valeta ne'e 10 meter 50 senti. Traballadór na'in hira mak servisu iha ne'e, atu nune'e bele aselera projetu ne'e bele remata tuir alvu husi Ministériu Obras nian? Iha ne'e traballadór na'in 50 resin, maioria timoroan de'it. Oinsá kontrola husi servisu ADN no mós Ministériu Obra Públika, bainhira ita-boot sira implementa projetu? Sira kontrola di'ak. Sin. Bainhira sira kontrola, karik ita-boot sira halo projetu, sira kontrola, no sira rekomenda, ita-boot sira karik presiza hadi'a, sempre hadi'a buat ruma. Bainhira sira nota katak la tuir dezeñu ou ladún kumpre kualidade ne'ebé sira hakarak. Sin, ne'e. Sira rekomenda hadi'a saida, saida? Sira rekomenda de'it, sira ko'alia kona-ba fatuk ho masa ne'ebé mak sampurna agora daudaun halo hela be penahan ne'e. Sin. Sira ko'alia de'it ne'e. Sira ko'alia tenke tau fatuk lalika barak, tenke tau masa mak barak. Sin. Bainhira ita-boot sira implementa buat hotu la'o di'ak? La'o di'ak, la'o di'ak. Maluk sira, hanesan ohin ita-boot sira akompaña ona ami halo entrevista ho enjeñeiru husi kompañia Arquiris Unipessoal LDA, ne'ebé konstrui ka halo reabilitasaun ba estrada Cristo Rei Dolok Oan iha pakote ikus nian ka pakote 4 ne'ebé daudaun ne'e sira halo hela. No daudaun ne'e ami mós sei halo entrevista ho enjeñeiru husi kompañia BTK, ne'ebé implementa projetu reabilitasaun estrada husi pakote 1 to'o pakote 3 iha dalan ka área Cristo Rei to'o Dolok Oan. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé halo ho enjeñeiru kompañia, Señór Renato da Silva. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós. Daudaun ne'e estrada pakote 2 no pakote 3 husi kompañia implementa remata ona. Mais bele esplika uitoan? Di'ak. Konstrusaun ba pakote 2 no 3 ne'e, nia porsentu tama ona iha be 95%. Ne'ebé agora daudaun ne'e ita haree falta de'it ona ita pinta estrada, ikus liu pinta estrada no tau sinais tráfiku nian. Atu ne'ebé halo kompleta ba 100% iha pakote 2 no 3 nian. Sira ne'ebé konklui ne'e mak hanesan saida, saida? Ita-nia be fasilita sira ne'ebé mak iha projetu refere, ne'e mak nafatin de'it. Nia komesa husi muru protesaun, trotoar, depois lampu estrada, no aspal. Hariis-fatin ita tama iha pakote primeiru nian. Ba iha segundu no três, tanba la iha espasu atu ita prepara fasilita hanesan ohin ita temi hariis-fatin ne'e, ne'ebé ita la hatama buat sira-ne'e ida. Entaun, iha tempu barak sei konklui, daudaun ne'e atinje ona 95% liu ne'e. Falta de'it, la sala, 5%. Sin, ne'ebé ami-nia planu mós atu nune'e ami bele entrega, inklui mós pakote 4 nian. Pakote 4 nian ne'e implementasaun Arquiris, hanesan. Sin. Ba pakote 2, 3 nian ne'e bele entrega iha fulan ida-ne'e ou fulan oin? Depende ba governu. Husi parte kompañia prontu hela atu entrega lalais liu tiha para ema bele utiliza, mas depende ba governu ou obra na'in. Ba pakote 1 ne'e la sala millaun 4 resin. Ba 2, 3 nian mais ou menus osan hira ba projetu ne'e? Di'ak, ba iha pakote 1 nian hanesan ohin ita hatene millaun 4 resin, depois ba iha 2, 2 millaun, depois ba pakote 3, hanesan mós pakote 4, pakote 1, 4 milhões. Sin. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña entrevista ho enjeñeiru sira husi kompañia rua. ne'ebé implementa hola projetu reabilitasaun estrada husi área Cristo Rei ba to'o Dolok Oan ho kilómetru 5. Maluk sira, hanesan ita nota iha ne'e katak husi pakote 2 to'o 3 nian daudaun ne'e atinje ona pursentu 95 resin, ne'e tama ona iha faze ikus nian. Faze ikus nian maka hanesan ita haree katak iha ne'e iha traballadór sira hahú pinta ona trotoar no mós monta pagar ne'ebé pagar ka protesaun ba komunidade sira ka vizitante sira atu seguru bainhira mai iha fatin ida-ne'e. Enkuantu husi pakote 4 nian daudaun ne'e atinje ona pursentu 55. Tuir kontratu katak iha tinan ida-ne'e iha posibilidade sei entrega ba governu liuhusi Ministériu Obra Públika. Nune'e ita espera katak projetu reabilitasaun estrada iha área Cristo Rei to'o Dolok Oan nian sei la'o di'ak, sei nune'e bele fasilita komunidade sira atu pasa férias iha ne'e, no mós halo movimentu transporte públiku husi Dili ba iha munisípiu sira iha parte leste nian, nune'e mós husi munisípiu parte leste mai iha kapitál Dili. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.